Nchumuligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Nsara Nyarangi Ontita. Tena na batambe Brian Sagini isena. Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichugwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gotatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikugo mutu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota liene gataseri kya Ndizi TV korwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Mambia jama tuku wiki gochakire Jumatatu goika Ijuma Chinsa Ikomi ibiri cha Mambia goika Chinsa Isato Amayia Ndizi TV Una botambe to chakeli ritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire ritukuri goro no tukobogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no mada tena kiti ganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo muriya rintura gotika maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuri yao asenjire ndunge kigima Enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Nyarangi Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina tokonyora uchumbe yao asenjira yogotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesmole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni Mambia yao nigera umchuriye Amayia Ndizi TV Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atebo no moyombosa lakini mondo tokasembirinya saa yera ari mutundito kuri cyambere yategere nae goru ari ente bwana ndwari turi kwemanya eri bwana na nkugwena yani nari kogenda on kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigo togotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano Chinsa Isano nibere nikideke komunisano chiamogaso
Oburimi n'obonda n'omuri uburyo bwo gwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo Kenya ngima kwimokerera iguru. Oburimi n'obonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi. Twabere togotara imeyorogongo rwagusi, twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi. Chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye. Omwancho muligere lyakonye tutayenda umutima ukontu agoteba ingocho tuli no yominto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege. Omwancho muligere lyabono tiganda koira mpaka asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero omuntu akwenda korusia oboke. Bono akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro nanje ndesoka nanje nkikori oboko obu. Tobase gos. Oburimi n'obunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne Chinsa Isano na imbere n'ikidegeka 15. Weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugiye baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho muriyo Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki oliyo makongo kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gochakire Chinsa Isano na ibire goika Chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora gochigoro tokini amaberera inkore pere bintebe kongwe bintebe bawo igwa yemwe nga yeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka nande manga chibandi nchira achega chinyinge bwaje tariki bwatesa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikana togese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Nao kwani na ndo mwanchu muligererio Ndizi TV karongo kwaregania asemesa ya mangana maya senchira yo wenge Chinsa Ikomi chiabono mogoroba na kwareganirie atari make igogendera gusanga mona inche goika omwelio kurende na bokogendera gutubwate wetera senchira ye mitandao Facebook tonyore buna Ndizi TV News na boigo Twitter @Ndizi TV News aboigo asensemo ya YouTube na botogotoka buna Ndizi TV News igotoska na iranira sekeke kiribusio.